الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна вахью тӀедоьссинчул тӀаьхьа, даӀват дан волавелира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха. Къайлаха адам дине кхайкха волавелира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха шен герга болу, шен уллера болчу нахана даӀват дан волавелира иза. Цул тӀаьхьа шен доттагӀашна даӀват дан волавелира иза. Цул тӀаьхьа цхьана адамах, масалан, ша тешаш волчу стагах, цуьнгахь цхьа дика долчу, цуьнга цхьа тӀеоьцур ду-кх цо аьлла хеташ волчу стагана даӀват дан волавелира иза. Иштта къайлаха даӀват деш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлаха даӀват деш хилла иштта Элчан сахьабаш а. Цундела бусулба нах цунах масал эца деза. Нагахь санна гуччахь даӀват гучудоккхуш хьо даӀват дан хьан аьтто бацахь, и даӀват дӀадоьдуш дацахь, къайлаха даӀват дан деза бусулба стага. Ша даӀват дечу хенахь, ша дине адам кхойкхучу хенахь, нийса Ӏакъидат цунна йовзийтучу хенахь, чӀогӀа лерга диллина ладугӀуш волуш, цу стеган хьолах лаьцна, дӀадуьйцург тӀеэцар долуш кийча ву те и? Муха ву техьа иза толлуш, дуьхьал кхетта-кхеттачунна хьайн дагара ца хоуьйтуш? Хьикматца даӀват дар, Пайхамар сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара деш ма-хиллара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват дина, дуьххьара даӀват дина, къайлаха цо даӀват дечу хенахь дине баьхкина болу сахьабаш, царна юккъахь бу кхин ялсаманенца кхаъ баьккхинарш. Царах хилла кхин халифаш. Уьш бу-кх хӀара бусулба дин дӀакхехьарш. Маккахь дин гучудаккха йиш йоцуш цхьана хенахь лелла уьш. Къайла а буьйлуш, къайлаха дине кхойкхуш, шен чуьрниг кхойкхуш, ша тешаш верг дине кхойкхуш лелла уьш, амма цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаяьлча, Рум, Перси хьаяьккхина, бусулба дин цигахь даржа а дина, Ӏийна уьш. Бусулба дино бина къонахий бара-кх уьш. Царах бусулба дине баьхкинчарна юккъахь дукхахберш кегийрхой бара-кх. Элча ша а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къона вара дуьххьара даӀват долочу хенахь, 40 шо. Абу Бакар, 38, 39 шо долуш, 38, 39. Ӏусман кхин а жима хилла, Ӏали гуттар а жима хилла. Кхиболу сахьабаш къона хилла. 23, 25, 26 шерашкахь, 30 шерашкахь, кхин хенаш ца хилла церан. 16, 18, 20 шо кхаьчча. Амма хӀокху динехь долуш долу жоьпалла чӀогӀа тӀеэцна хилла цара. Тахана, субханаллахӀ, цхьаболу кегийрхой дине баьхкича, цхьа хӀума ларде аьлча, и лар ца луш хуьлу. Цхьаьнга дуьйцуш, вукхунга дуьйцуш, нахала долу хӀума. Амма элчан сахьабаш, шайна элчано тӀедиллина долуш долу хӀума чӀогӀа лардеш хилла цара. Цунна жоьпалла чӀогӀа тӀеоьцуш хилла цара. Жимийнаш тӀехь, кегий сахьабаш тӀехь, 10 шо кхаьчнарг а, Ӏели, радияллаху Ӏанху, даӀват дан тӀехь гӀо лоцуш хилла иза. ЧӀогӀа ира хьекъалца. Ханна жимна валахь а, хьекъална воккха хилла иза. Тахана 10 шо кхаьчча берана дуьйцур дацара вай. 10 шо кхаьччарг жима хуьлуш ву вай. 15 шо кхаьчча жима хуьлу вай иза. Школе вахча жима хуьлу вай и. Школера ваьлча жима хуьлу иза. Зуда ялийча жима волчера дӀа ца волу иза. Кхин а бераш дуьнен чу а девлла, тӀаккха воккха лору иза. ХӀай-хӀата ма гена хилла-кх сахьабашна юкъахь иштта хилар. Кегийнаш тӀехь къона хилла, кегийнаш тӀехь баккхий къенанех санна хьекъалш долуш. Шаьш тӀелаьцна долчу хӀуманна жоьпалла а хууш, ответственность хууш бара уьш. Шаьш хьаьнга дийца деза, хьаьнга даӀват дан деза, хьаьнга дан ца деза, дечу хенахь муха лело деза. Хаьара царна. Муха хуур дацара, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хьоьхуш верг хилча. Тахана хӀара сират йоьшуш, цунах пайда оьцийла, масал оьцийла вайна. Массо а махкахь ма дац тахана дин кхайкхо атта. Я маьрша, я кхайкхадойтуш а. Цундела ахь даӀват дечу хенахь, хьаьнга дийца мегар ду? Амал, гӀиллакх, дийцича тӀеоьцур долуш, верг мила ву ладоьгӀна, хьикматца хила дезаш ду хӀума. Дуьххьара бусулба дин тӀеэцнарг иза Хадиджа яра, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Дуьххьара бусулба дин тӀеэцнарг массарна юккъахь иза Хадиджа яра. Ибн Исхьакъо баха: Хадиджа бинту Хувайлид элчанца дуьххьара ийман динарг ю иза. Цо АллахӀ Делера деана хӀума бакъдинарг ю иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо деш цунна улле хӀоьттинарг ю иза. Дуьххьара АллахӀца а, цуьнан элчанца а ийман диллина цо. Элчано деана долу хӀума бакъдина цо. АллахӀ Дала эцу хӀуманца элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, атта а дина-кх дукха хӀума цо ийман дилларца. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума хезча, цунна ца дезаш долу хӀума хезча, я цуьнан къомо и харц висча, и гӀайгӀане вахийтича, Хадижато хаза дешнаш олий, мерза дешнаш олий, цуьнгахь болуш болу бала, сингаттам, гӀайгӀа дӀайоккхура цунна, дӀа а йора цо. Цунна кхаьчна долу хӀума дайдора цо. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Хадижат дӀаяьлча, ма чӀогӀа гӀайгӀане вахна хилла-кх элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа берашах бусулба дин тӀеэцнарг иза Ӏали ибн Аби ТӀалиб вара-кх. Маккахь мацалла адаме кхаьчначу хенахь, Абу ТӀалиб бераш цхьаъ цхьаммо хьаоьцуш, важа вокхо хьаоьцучу хенахь, Ӏела, радияллаху Ӏанху, элчано схьаэцнера. АллахӀ Дала ниӀматаш я къинхетам бинера-кх Ӏелина жима волуш дуьйниг элчан Ӏуьналлехь кхиъна волу. СубхьаналлахӀ, ма доккха ниӀмат ду иза. Элчан Ӏуьналлехь хьалакхиар, цул доккха хӀун хир ду? Ӏали элчан хӀусамехь хьалакхиъна вара. Цо бусулба дин тӀеийцира, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дин кхайкхочу хенахь уггар хьалха шен чуьра дӀаволавелла вара иза. Ӏела, радияллаху Ӏанху, цо тӀеийцира и дин. Цунна цу хенахь дацара 10 шо бен кхаьчна. Цундела даӀват деш стаг уггар хьалха шен чуьра дӀаволавала веза. Шен чохь къахьега деза, тӀеоьцучара тӀеоьцур ду, ца оьцург ца оьцуш вуьсур ву. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чуьра наха тӀеэцна дин, цуьнан гондахь гергара уллера наха, цхьаболчара тӀеэцна, цхьаболчара юхатоьхна. Иштта хьалха бусулба дин тӀеэцначарах бу лай хилла хьалха битина болчарах Зайд ибн Хьариса олуш волу сахьаби. Цуьнан дийцар чӀогӀа тамашийна ду, цуьнан Зайд бин Хьариса дийцар. Зайд бин Хьариса, и Зайд жима волчу хенахь, Хьаким бин Хьизам бохуш волу сахьабичо, иза вахана, тӀаккха Шам-махка а вахана. Цу Хьаким бин Хьизамо йийсар вина хилла, йийсарш баьхкина хилла, пленнаш баьхкина хилла. Цу юккъехь хилла Зайд, жима хилла иза чӀогӀа. Ткъа Хадижате аьлла цо: «Хьайна луъу эцарах, эцу берашах хьаэца хьайна веззарг», – аьлла. Хадижато хаьржинера шена Зайд. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайд гинчу хенахь, Элчан хазахийтира и кӀант. Цо шен совгӀатана вийхира Хадижате. Хадижато цунна совгӀатана велира иза. Ткъа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха витира иза. Лай волчуьра хьалха а витина, усановить вира цо иза. Иза бусулба динехь усыновление мегаш йолу хан ю иза, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьарам дина усыновление мага ца еш. Шайн дайшка бахка уьш аьлла. Шайн дайшка отнести бе уьш аьлла АллахӀ Дала. И запрет яле хьалха, и мага ца далле хьалха, Зайд ибн Мухьаммад олура цунах. Мухьаммад кӀант Зайд олий. Амма цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и ца магийначул тӀаьхьа шен дега виллинера иза Зайд ибн Хьариса аьлла. Цуьнан да Хьариса Шам-махкахь хилла иза, чӀогӀа сагатдеш шен кӀант хьалаьцна дӀавигна, чӀогӀа сагатдеш хилла иза шен кӀантана. И лоьхуш массо а метта сагатдеш хьийзина иза. Ша кхаччане кхочур ма ву и волчу метте, бохуш, чӀогӀа сагатдеш хилла цо. Шен дахар хир ма дац и волчу бохуш, чӀогӀа сагатделла хилла цунна. Ткъа ойла е ахь, оццул дена дукха везаш волу кӀант Зайд, шен да дукха де везаш волу Зайд, элчан хӀусаме хьалакхиъна ву и Зайд, цо шена хьаэцна. Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха тамашийна хӀуманаш гина хилла цунна. Тамашийна хӀуманаш гина цунна цуьнгахь. Кхечу адамашкахь доцуш долу дикалла, хазалла, кӀеда-мерза хилар. И кхидолу адам санна доций хууш хилла цунна. Цуьнан гӀиллакх агӀор, цуьнан дикалла агӀор, цуьнан АллахӀах кхерар агӀор. ТӀаккха и Зайд тӀаьххьара, Зайди да Хьариса кхочуш Макка кхечира иза. Хиира цунна элчангахь вуйла шен кӀант Зайд. Цо элира, ша хьуна даьхни лур дара, ша выкуп лур дара шен кӀант маьрша ваккхахьара ахь аьлла. Элчано элира, хӀара мила ву аьлла. Цара элира, хӀара Зайд ибн Хьариса ву аьлла. Элчано схьакхайкхира Зайд, схьавола аьлла. Цо элира: «إن شئت فأقم عندي، وإن شئت فانطلق مع أبيك». Хьайна лаахь соьца Ӏе, хьайна лаахь хьайн деца дӀагӀо. Зайда элира: «بل أقيم عندك». Мелло хьо волчохь Ӏар ву со аьлла. Аллаху акбар! Шен родной да, нана, ша долчунна тӀехь хаьржина-кх цо элча. Мелхо хьуна гергахь Ӏийр ву ша, хьо волчохь Ӏийр ву ша аьлла. «وما أنا بالذي أختار عليك أحدا». Хьуна тӀехь цхьа а хоржур волуш ма вац со аьлла. «أنت مني بمكان الأب والأم». Ден а, ненан а метта ву-кх хьо шена аьлла. ТӀаккха цаьршимма элира дас-нанас: «Ай, Зайд, хьо маьрша хуьлучул а лай хилла Ӏан реза ву хьо?» аьлла. «Хьайн ден а, ден вежарийн а, хьайн доьзална тӀехь хоржу ахь иза?» аьлла. Цо элира: «ХӀаъ, дера хоржу», элира, «хоржу ша», аьлла. «إني قد رأيت من هذا الرجل شيئا». ХӀокху стагехь цхьа тамашийна хӀума гина шена. «ما أنا بالذي أختار عليه أحدا أبدا». Цунна тӀехь цхьа а тола а вина хоржур волуш ма вац ша аьлла. Элчан гергахь Ӏаш вара Зайд. АллахӀ Дала пайхамар вина элча ваийталца Зайд цунна гергахь Ӏийра. АллахӀ Дала элча валале хьалха а тӀехь Зайдан гуш хилла-кх элчангахь цхьа кхин адамехь доцуш долу кхин хӀуманаш гуш хилла-кх цунна. Хаза гӀиллакх, кхечу адамал чӀогӀа элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хӀуманаш гуш хилла цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамар ваийтинчу хенахь, и пайхамарал кхайкхош элчано дийцича Зайде, Зайдо ийман диллира. Бакъдира цо, цо аьлларг, тӀейийцира цо, цо аьлларг. Элчанна доьзал, йоӀарий, цара массара а ислам дин тӀеэцна. Массара а бусулба дин тӀеэцна цара. Массо а бусулба динехь болуш бала а белла уьш. Иштта бусулба дин тӀеэцна, цул тӀаьхьа тегаршах, баккхийчу къонахошах, тегаршах бусулба дин тӀеэцнарг ву Абу Бакр. Абу Бакрин Сиддикъ ву-кх. Вайн массарна гӀараваьлла вовшах ву. Абу Бакр иза цуьнан кунья ю. Цуьнан цӀе хӀун хилла Абу Бакрин? Ӏабдуллах хилла. СубхьаналлахӀ, цӀе тӀехь АллахӀ хаьржина-кх цуьнан диканиг. АллахӀан лай аьлла. Ӏабдуллах бин Ӏусман ву иза. Цуьнан кунья Абу Бакр ю. Абу Бакрин Сиддикъ аьлла. Сиддикъ аьлла, цо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан мел деана долу хӀума бакъдеш хилар бахьана долуш. Цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, АллахӀ Дала элча хьалаваьккхинчу хенахь, нах шек бевллачу хенахь, цхьаболу нах муртадаш бевллачу хенахь, цунах ца теша. Абу Бакре аьллачу хенахь, иштта, иштта хьан накъост Муша стигала ваьккхина, АллахӀ Дала Байтул-Макъдисе вигна хилла боху цо буьйсанна аьлчи. Цо и бохий иштта ду хьуна аьлла цо. Цхьа шек воцуш. Цхьа а даг чохь цхьа колебани цхьа хӀума ца хилла. Цо бохий иштта ду иза аьлла. Ша-м кхин а долу хӀуманах а теша цо дуьйцуш ду. Цо стигалара шена малик догӀу аьлча, цунах теша ву ша-м аьлла. Аллаху акбар. Сиддикъ ву-кх иза. ШахӀидашал даккхийдерш ду ши сиддикъаш. Иза дуьххьара ийман диллинчарах ву стегаршна юкъахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза элчанал жима хилла иза. 2 шо, ах шо элчанал жима хилла иза. Ткъа элчан доттагӀа хилла ву иза. АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтале хьалха вай элча, цуьнца доттагӀа лелош хилла иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи, цуьнгахь долу цуьнан бакъ хилар, цуьнан хаза гӀиллакх, цуьнан бакъ амал, цуьнан хаза амал, цуьнан хаза лераме гӀиллакхаш девзаш гуш ма вай Абу Бакр. АллахӀ Дала иза пайхамар вина ваийтале хьалха а. Цо АллахӀ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дине кхайкхинчу хенахь боху: «ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت عنده كبوة ونظر وتردد». Цхьа а бусалба дине ма ца кхайкхира ас, кхайкхинчул тӀаьхьа цхьаьнга цхьа тис валар долуш ме, цхьа ойла еш, цхьа ойла кхерсташ ме ца хуьлу, ша верг иштта хуьлура цкъа дуьххьара. «إلا ما كان من أبي بكر بن أبي قحافة». Абу Бакр висалц. «ما عكم عنه حين ذكرت له وما تردد فيه». Ша цуьнга хьахайначу хенахь, и бусалба дин тӀеэцаре дӀа ца тоьттуш сиха тӀе ма ийцира цо. Цхьа а ойла кхерстар доцуш. Аллаху акбар. Цунна дозаллаш дийца дукха ду, вай, иншааллахӀ, вай далаза дийна дисахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сират чекхъяла. Вай, иншааллахӀ, Абу Бакрах лаьцна дуьйцур ду. Долу цунна дахар чу лоцуш. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت». АллахӀ Дала шуьга ваийтира ша, аша элира соьга хасталуьйш ву хьо. Абу Бакрас элира: «Бакълуьйш ву хьо». «وواساني بنفسه وماله». Суна гӀо дира цо шен дегӀаца, шен саца, шен даьхница, шен накъост Ӏадвитий аьлла шена. Ма хьийзаве иза. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху: «كان أبو بكر رجلا مؤلفا لقومه». Шен къоман юкъахь хьаийна стаг вара иза боху. Хьаийна, цхьа гӀиллакх, цхьа адам гина хьуна. И хьуна хьагичи а цхьа улле цунна вахьа а хин, вахха а лууш, цуьнца къамел дан лууш гӀиллакх цхьа долу адам. Ода магнито санна тӀеоза воккху цо. Геннара и гичи а самукъа долу хьуна. И хьагуш а самукъа долу хьан. Цо хьоьга къамел ца дичи, геннара и тӀехула гичи а самукъа долу хьан. И тайпа хир ву Абу Бакр шен къоман юкъахь. «محببا سهلا». Нахана дукха везаш, атта. Цхьа хала амал йолуш стаг вацара иза, атта. Воккхачуьнца воккха, жимачуьнца жима. Иштта цхьа кӀеда хаза амал йолуш волу Абу Бакр. СубхьаналлахӀ. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала уггар толийна волу сахьаби, цунна Абу Бакр дахар хьаьжча, дукха меттехь чӀогӀа тера хуьлу иза Абу Бакр пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكان أنسب قريش لقريش». Къурайшан тайпанах уггар чӀогӀа церан тайпанаш девзаш верг вара иза. Иза вайн маттахь историк эр ду вай. И тайпа вара Абу Бакр, шен къоман юккъахь. ТӀаккха Къурайш, не только Къурайш, Ӏарбоша уггар дозалла деш долу хӀума и тайпанаш ду цу хенахь. Тахана а ду-кх, масалан, вайна юкъахь лелаш ду-кх иза. Цу хенахь хилла-кх и тайпанаш дозаллаш дар бохуш. Абу Бакрна уггар чӀогӀа дика девзаш хилла и тайпанаш. ХӀара тайпа хӀара ду бохуш, вахьтехьош ца хилла цо нехан тайпанаш. Массеран а тайпа девзаш, наха шайн дайшна юккъахь лелла долуш долу хӀуманаш, царна юккъахь хилла болу тӀемаш, царна юккъахь хилла болу къонахий хетта тӀебогӀура Абу Бакрана, тӀебогӀура уьш. Царна юккъахь лелла диканаш, вонаш ша дерриг девзаш вара Абу Бакр. ТӀаккха ойла елахь, нахана дукха везаш ву иза. Хаза амал ю цуьнан. И долу тайпа девзаш, нахана уггар цхьа хазахета царна юккъахь лелаш долу деза хӀума и девзаш ву иза. «كان رجلا تاجرا», йохк-эцар лелош стаг ву иза. ТӀаккха шорта ахча долуш стаг ву иза. ТӀаккха хьекъал долуш, Ӏилманча а ву иза. Тахана аьлча, масалан, учёный эр ду вай, историк эр ду вай. И тайпанаш девзаш, церан истори евзаш ву иза. ТӀаккха нахана дукха везаш ву иза. Хаза амал йолуш, атта амал йолуш ву иза, массарна а ваха лууш цуьнца. Хаза гӀиллакх долуш ву иза. Шен къоман юккъахь цӀе йоккхучарах ву иза. ХӀинца и мел долу хӀуманаш вай цхьацца даьккхича, адам тӀеозош хӀума ду-кх иза, шадерриг Абу Бакран адам тӀедуьгуш хӀума ду-кх иза. ХӀинца адам хаза гӀиллакх хилча, йохк-эцар лелош вац иза, я цхьа истори евзаш вац, я Ӏилма долуш вац, деккъа цхьа хаза гӀиллакх ду-кх. Эцу хаза гӀиллакхо хийла адамийн тӀеоза до-кх вай. А ша долу хӀума и шегахь цхьаьна долуш волу Абу Бакр, цунна тӀе муха озор дацара адам? Цундела ойла елаш дика. Абу Бакр куьйгахь хиларна бусулба дине баьхкина болчу нехан ойла елаш. Мел доккха хӀума ду хьо шуна иза. И мел доккха хӀума ду. Цо дине, и бахьана хилла дине баьхкина болу нах, цхьа мила-мила а вац цо дине валийна. И бахьана хилла дине веана. И цо дине баьхкина болу нах кхидӀа тарихехь вай хьехор бу, пайхамар, алейхиссалам, сират йоьшуш хенахь, иншааллах. Вай дуьйцур ду царах лаьцна. Хьуна кара бу цара дукхах берш. Массарна бевзаш берш бу уьш вайна, тӀаккха ялсамане чу кхаъ а баьккхинарш бу царах. Абу Бакр куьйгахула бусулба дине веанарг мила ву хаьий? Ӏусман ибн Ӏаффан ву-кх. КхоалгӀа волу халиф, маликашех эхь хеташ хилла волу Ӏусман бин Ӏаффан ву-кх иза. Абу Бакр, Ӏумар чуваьлча, пайхамар Ӏаш хилла, Ӏусман чуваьлча, дӀанислуш хилла пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен жимма гола гучуяьлча, кога гола гучуяьлча, жимма лакхахь иза дӀа а нисъеш. Муха хетар дацара эхь Ӏусманах, маликашна стигалахь долу хеташ хилча олуш волу. Ялсаманица дийна волушехь кхаъ баьккхина волуш волу Ӏусман. Табук гӀазоте бохуш, шен даьхница гӀо дина волуш волу Ӏусман. Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, шиъ йоӀ шегахь марехь хилла волуш волу Ӏусман. Цхьаъ дӀаяьлча, цхьаъ елча пайхамар важа а цуьнга маре елла-кх. Цо гойту вайна элчане мел дукха везаш хилла, мел чӀогӀа лууш хилла цунна шен йоӀарий цуьнгахь хилийта. И Ӏусман ву-кх Абу Бакр куьйгахула бусулба дине веанарг. ХӀунда аьлча Ӏусманна а везаш хилла Абу Бакр. Ӏусман ладугӀуш чарах хилла ву Абу Бакр. Бусулба дин дале а вай ма-аллара гӀараваьлла ма ву Абу Бакр. Цундела коьрта ду тахана нахана юкъахь дош лелаш волуш волу стаг, цунна даӀват дар. ДаӀват тӀеоьцуш, цхьа хаза гӀиллакх долуш, цхьа атта гӀиллакх долуш волу стаг, цхьа хаза амал йолуш волу стаг, цунна дин дӀакхачорехь сутара хила деза. Иштта болчу нахах беркат чӀогӀа дукха долу. Цул тӀаьхьа бусулба дине веанарг ву хьуна Абу Бакр куьйгахула Аз-Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Зубайр ибн ал-Ӏаввам, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀора уммата а гӀончий хуьлу, шен гӀонча Зубайр ву аьлла волуш волу-кх иза. ТӀаккха элчан ден йишин кӀант ву-кх иза, София бохуш йолу, элчан ден йишин кӀант ву иза, элчан шича ву иза. Цо и бусулба дин тӀеоьцучу хенахь 15 шо дара цуьнан. Зубайр ибн ал-Ӏаввам ву шуна иза. 15 шо долуш волу къонах ву-кх иза, бусулба дин тӀеэцна. Дукха хӀокху бусулба дина гӀо дийр долуш волу къонах ву-кх иза. Ялсаманица кхаъ баьккхинчарах цхьа а ву иза. Ялсамане кхаъ баьккхинчарах цхьа а ву иза. Бусулба динехь дукха къахьегна телхина а ву иза. 64 шо долуш я 66 шо долчу хенахь кхелхина иза. 15 шо долуш шен дуьне веача дуьйна дӀа, эцу йоккхачу хенчохь динехь волуш дӀакхелхина-кх иза. Иштта Абу Бакр куьйгахула бусулба дине веанарг ву хьуна Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. Иза дийна воллушехь, ялсамане гӀур ву аьлла кхаъ баьккхинчарах ву иза. Дуьххьара АллахӀан некъа тӀехь стрела кхоьссинарг ву Ӏабдуррахьман бин Ӏавф. Ва кана муджаба даӀва. ДуӀаийн жоп луш ваьлла, гӀараваьлла хилла ву иза нахана юкъахь. Цунна дуӀаийн жоп хуьлу аьлла. Иза Абу Бакр куьйгахула веана ву бусулба дине. СаӀд ибн Аби Ваккъас. ХӀара масала вай, воьалгӀаниг ву. Иза а Абу Бакр куьйгахула бусулба дине веана ву. СаӀд бин Аби Ваккъас. Аьлчи, СаӀд бин Аби Ваккъас, иза ву дуьххьара стрела кхоьссинарг. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, СаӀд бин Аби Ваккъас ву дуьххьара стрела кхоьссинарг. Иза ялсаманица кхаъ баьккхинчарах ву хьуна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь ал-Къураши ат-Тайми. Ялсаманечу кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву хьуна иза. ТӀалхьа. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь. Уьш ша Абу Бакрал куьйга халани бусалба дине баьккхинарш бу-кх. Аллаху акбар. Ма доккха беркат даьлла-кх Абу Бакрера. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и вуьйцучу хенахь са цхьа арадала хили, цхьа кхечу дуьнен чу дӀавоьду-кх Абу Бакр вуьйцучу хенахь. Доллу хӀума дицло-кх хьуна Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и вуьйцучу хенахь. Ма беркате, ма чӀогӀа ийман долуш стаг хилла-кх иза. Цунна куьйга хала дине баьхкина бу-кх и къонахий, кхидӀа а хӀара дин дӀакхоьхьур долуш болу къонахий, церан цӀераш йиц ма елаш. Церан цӀераш вайна дуьхьа а дуьхьал йогӀур ю шуна хӀокху чохь, вай сират юьйцучу хенахь. Ӏусман, Ӏусман ибн Ӏаффан ву хьуна, Зубайр ибн ал-Ӏаввам ву хьуна, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ву хьуна, СаӀд ибн Аби Ваккъас ву хьуна, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь ву хьуна. Уьш дуьххьара дине баьхкина къонахий бу-кх уьш. Аллаху акбар, ойла е хьо, дуьнен тӀехь. Хьо дуьнен тӀехь лелаш харцонаш, ширкаш, керста нах бу массо а дуьне дуьззина. Иза дин тӀехь лаьтташ пхи-ялх стаг, ворхӀ-бархӀ стаг ву-кх. Бусалба дин тӀехь. Ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха жоьпалла хир цара шайна тӀелаьцнарг. Ма дукха хӀумаш ду-кх царна тӀе Ӏитталла дезаш. Вай хӀоранна а церан цӀераш хьахор ю тахана. ЛадугӀу стагана хала хилахь а, цхьа дийцар дуьйцуш цхьаволчунна хала хуьлу-кх. Вай церан цӀераш хьехор ю бусалба дине, хьалха бусалба дине баьхкинчеран. ХӀунда аьлча уьш, валлахӀи, хьакъ ма бу церан цӀераш хьехае. ХӀунда аьлча и дуьххьара дине баьхкинарш бу-кх хӀара дин дӀакхехьарш, хӀара дин вайна схьакхачийнарш. Вай Ӏамал-Ӏибадат мел ю царна ял хир еш бу-кх уьш. АллахӀ шайна реза хилларш бу-кх уьш. Вай муха хьехор яцара церан цӀераш? Цул тӀаьхьа бусалба дине баьхкинарш бу Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь. Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь, иза ву цул тӀаьхьа дине веана. ХӀоца вай хьахийначарал тӀаьхьа бусалба дине веанарг. Иза ялсаманеца кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь. Цул тӀаьхьа дине веана Абу Саламат ибн Ӏабдил-Асад олуш верг. Абу Салама аьлла кунья хилла цуьнан. Элчан ден йишин кӀант ву иза, элчан шича ву иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элчан ваша а ву иза. Молочный ваша а ву иза. Цуьнан а Хьамзатан, хӀунда аьлча и кхоъ и вакхийнарг Сувайба ю. Цул тӀаьхьа дине веана Ал-Аркъам ибн Абил Аркъам олуш верг. Ал-Аркъам ибн Абил Аркъам. Аркъам, и цӀе шуна дагахь лаьттар ю, хӀунда аьлча Дарул Аркъам олуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀалечкъаш, Аркъами хӀусам аьлла, элча дӀа а лечкъаш, цу чохь гуллуш, цу чохь вовшах бетталуш хилла уьш, къайлаха даӀват дечу хенахь. Иштта Ӏусман ибн МазӀун ву бусалба дин тӀеэцначарах. Дуьххьара бусалба дин тӀеоьцучарах, эцу тобанна юккъехь. Цуьнан ши ваша а ву, Къудамат ибн МазӀун, Ӏабдуллах бин МазӀун бохуш волу. ХӀинца эцу вежарши хӀиджрат дина бу уьш кхоъ а. Церан уггар кхин дезниг хӀун ду? Бадр-гӀазотехь дакъа лаьцна ву иза кхоъ а. Кхоъ а ваша, субханаллахӀ, цхьана доьзалчу кхоъ а ваша Бадр-гӀазотехь дакъа лаьцна. Бадр-гӀазотехь дакъа лаьцна берш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀа аьлла цаьрга, шайн луъург де, АллахӀа гечдийр ду шуна. То есть цара къинош дичи, цаьргара дуьйруш долчу хӀуманна АллахӀа гечдийр ду. Бадр-гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву иза. СхьадогӀур ду-кх вайна и Бадр-гӀазот дагахь латтийлаш. И схьадогӀур ду вайна и дуьйцуш, и Бадр-гӀазот, и сийлахь доккха долуш долу гӀазот. Иштта Ӏубайдат ибн ал-Хьарис ибн Ӏабдил-МутӀалиб. Иза ву дуьххьара дине богӀуш хиллачарна юккъахь. Иза а Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву. СаӀид ибн Зайд ибн Ӏамр ибн Нуфайл ву-кх. Зайд бин Ӏамр бин Нуфайл, дагавогӀу-кх вайна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала дине ваийта, и пайхамар, то есть пайхамар вина ваийтале хьалха тавхьид тӀехь хилла ву-кх иза. Цунна кӀант ву-кх СаӀид. Цунна да а, даже пайхамар вале хьалха бусалба дин тӀехь, тавхьид тӀехь хилла, ялсаманехь ву цунна да. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алар. СаӀид цунна кӀант ву. Иштта цунна хӀусамнана ФатӀимату бинтул Хаттаб. Цо а бусалба дин тӀеэцна. Иза а цуьнца бусалба динехь хилла. Ӏумаран йиша ю иза. Иштта Абу Бакр йоӀ Асма, радияллаху Ӏанха, Зубайр ибн ал-Ӏаввам вай догахь вийцина волу Сафияти кӀант, цунна хӀусамнана хилла Асма, цо а бусалба дин, хьалха бусалба дине богӀучаьрца хилла. Иштта Уммул Фадл, цо хьалха бусалба дине богӀучарна юкъахь хилла иза, Халид бин Валид, цунна ненайиша хилла иза. Хаббаб ибн ал-Аратт, хьалха дине богӀучарна юкъахь хилла иза, джахилия заманахь урс шаьлтанаш тесна, иштта хилла иза. Кху хьалха бусалба динчаьрга баьхкина, чарна вуй чӀогӀа хьийзийна ву иза керстанаха. Ӏазап деш хьийзийначарах ву иза. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна а ву Хаббаб ибн ал-Аратт. Иштта Ӏутбат ибн ГӀазван. Иза хьалха дине баьхкинчарах ву. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна а ву иза. Иштта Ӏумайр ибн Аби Ваккъас. Иза хьалха дине баьхкинчарах ву. СаӀд ибн Аби Ваккъаси ваша ву иза. Ӏабдуллах бин МасӀуд, вайн массарна а вевзаш волу. Хьабрул умма волуш волу, факъихул умма волуш волу, уммат Ӏелам стаг волуш волу. Ӏабдуллах бин МасӀуд, дукха Ӏилманца вайна шен пайда бина волуш волу. Сахьабашна юкъахь Ӏелам стаг хилла волуш волу. Ӏабдуллах бин МасӀуд а дине, цул тӀаьхьа дине баьхкинчарах ву. Дуьххьара йолу тоба Хадижа, Ӏали, тӀаккха Зайд ибн ал-Хьариса, Абу Бакр Сиддикъ, цул тӀаьхьа Абу Бакр куьйга халан, дине баьхкинаш, Ӏусман, Зубайр бин Ӏаввам, тӀаккха Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, СаӀд бин Аби Ваккъас, цул тӀаьхьа йолу тоба, хӀинца вай ваха багар бинарш бара. Цул тӀаьхьа йолу тоба, уже нахана хаза доладелира и бусалба дин кхин а даьржаш, кхин а уже дӀасадаьржаш дара. ХӀинца оццул хьалаьцча хӀинца и вай ваха багар бинарш кӀезиг бу. 20 сов эккхаш стаг ву, царна юкъахь хӀинца кхин дӀа а, кхин а даьржаш ду дин. Кхин а дӀадаьржа долуш ду бусалба дин. Къен нахана а тӀаьхьа хезаш хилла бусалба дин уже цхьацца хазарш хезаш. Цаьрга шайга дӀакхаьчча хьалохуш, цхьаммо даӀват деш хьакхойкхуш дине. МасӀуд ибн РабиӀа олуш верг а, цул тӀаьхьа уже бусалба дине баьхкина. Ша берш хьалха дине баьхкинчарах лоруш бу. Салит ибн Ӏамр, цо а, цуьнан ваша ву ХьатӀиб ву а, и шиъ а, хьалха цул тӀаьхьа уже хӀокху тобан, и тобанаш дӀайолчул тӀаьхьа дине баьхкинчарах бу. Ӏайяш ибн РабиӀа, иштта, хьалха дин тӀеэцначара, Хьабашате хӀижрат дина цо, Мединате хӀижрат дина цо. ТӀаккха иза Абу ЖахӀли ваша ву иза. Ойла е, цхьаъ кафир ву, важа бусалба дин тӀеэцна ву. Ӏайяш ибн Аби РабиӀа. Мединате а, цига Хьабашате хӀижрат дина ву иза. Абу ЖахӀал Ӏеха а вина, цо а Хьарис бин ХӀишамо Ӏеха а вина хьавалийна, цул тӀаьхьа дӀа а вихкина хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доӀан юкъа лоцуш хилла иза. Мединатехь волуш цо доӀа дечу хенахь, гӀийлачу нахана доӀа дечу хенахь, царна юккъахь хьахавора Маккахь болчарна юккъахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Валид ибн Валид, Саламат ибн ХӀишам, Ӏайяш бин Аби РабиӀа. Церан цӀераш йохура. Царах вара Ӏайяш бин РабиӀа. Бусалба дине винчарах. Абу ЖахӀли ваша ву иза, ненан агӀор. То есть, да тайп-тайпана ву цаьршинна, нана цхьаъ ю. Иштта цуьнан хӀусамнана Асма бинт Сулама. Иза а бусалба дине, цуьнца бусалба дине йина, Хьабашате хӀижрат дина, Мединате хӀижрат динчарах ю иза. Иштта Хунайс ибн Хьузафа. Иза а хьалха баьхкинчу, дине баьхкинчарах ву. Хунайс ибн Хьузафа. Хьабашате а, Мединате хӀижрат йина Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна а ву иза. Ухьуд гӀазотехь чов хилла, цигахь кхелхина иза, цул тӀаьхьа Абу Бакр йоӀ Хьафса цуьнгахь марехь хилла ю. Цул тӀаьхьа ялийна ю Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьафса. Хунайс дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цунах йисинчул тӀаьхьа. Ялийна, Хунайсах йисинчул тӀаьхьа ялийна Хьафса. Иштта Ӏамир ибн РабиӀа, хьалха дине баьхкинчарах ву, Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна ву иза. Ӏабдулла бин Джахьш, иза вайна вевзаш ву-кх, Ӏабдулла бин Джахьш, сих-сиха вайна вуьйцуш, хезна волуш волу. Иза а хьалха дине баьхкинчарах ву. Хьабашате шозза хӀижрат йинчарах ву иза. Мединате хӀижрат йина цо шен доьзалца. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна ву иза. ТӀаккха Ухьуд гӀазотехь кхелхина иза, цунна шов хан йолчу хенахь. Иштта цунна ши ваша, ши ваша аьлча, цунна ваша Абу Ахьмад бохуш волу, Абу Ахьмад бин Джахьш, иза цуьнца дине веана ву. Иштта ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб. ДжаӀфар вевзаш ву-кх вайна, хьалха дине баьхкинчарах ву, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза уггар элчанах чӀогӀа тера хилла ву иза халкъан ва хулукъан. Куц-кеп а тера хилла цунна элчанах, ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб, Ӏели ваша вара. Иштта гӀиллакх хилла цунна элчан санна, чӀогӀа тера хилла иза элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьавеанчу хенахь Пайхамар Хьабашате дӀавахийтина хилла иза, Хьабашатехь дукха хан яьккхина. Цул тӀаьхьа Мединате хьавеана иза Хайбарехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хайбарехь волуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀеэцна, къавлина мара а воьллина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Муъта гӀазотехь цо амир хӀоттийначарна юкъахь ву иза, Зайд бин Хьариса кхалхахь, цу тӀе хӀоттор ву аьлла. Иштта цигахь кхелхина ву ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб. ТӀаккха ялсаманехь ши тӀам белла цунна АллахӀ Дала аьлла ву. ТӀаккха иштта цунна хӀусамнана Асма бинт Ӏумайс. Цо а цуьнца бусулба дин тӀеэцначарах ю Асма бинт Ӏумайс. Хьабашате шен хӀусамдеца хӀижрат дина, Мединате хӀижрат динчарах ю иза. ТӀаккха ДжаӀфар кхелхинчул тӀаьхьа, цунах йисна иза, цул тӀаьхьа, Асма бинт Ӏумайс Абу Бакр Сиддикъо ялийна иза. Цунна цхьа кӀант вина, цо доьзалхо Мухьаммад бохуш волу. Цул тӀаьхьа Абу Бакр кхелхинчул тӀаьхьа и лийчийнарг Асма бинт Ӏумайс ю. ТӀаккха гӀанта хууш хилла иза чӀогӀа. Абу Бакр кхелхинчул тӀаьхьа юха Ӏелас ялийна иза. Ӏелин цхьа кӀант вина цо. ТӀаккха гӀенаш тида хууш хилла иза чӀогӀа. Ӏумар бин Хаттабо цуьнга хатта цхьацца вохуьйтура гӀан тидар хьокъехь. Асма бинт Ӏумайс. Иштта ХьатӀиб ибн аль-Хьарис, цуьнан хӀусамнана ФатӀимату бинтул Мужаллал, хьалха дине баьхкинчарах ду и шиъ а. ХьатӀиб ибн Хьарис, иза а, цуьнан хӀусамнана а Хьабашатехь хӀижрат динчарах ду и шиъ. Иштта цуьнан ваша, цу Хьариси ваша, Хьаттаб ибн аль-Хьарис. Иза бусулба дине веанчарах ву, хьалха дине веанчарах ву иза. Иштта цуьнан хӀусамнана Фукайхату бинту Ясар. Цуьнца дине еана. Иштта МаӀмар бин Хьарис, иза а цуьнан ваша ву, кхо ваша ву уьш, ХьатӀиб, Хьаттаб, МаӀмар бохуш ву. Иза а бусулба дине веана. И кхоъ а бусулба дине баьхкинчарах бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дарул Аркъам, эцу хӀусаме чу а вахале хьалха дине баьхкинчарах бу уьш. Мединате хӀижрат дина цо, эцу МаӀмар бин Хьарисо, Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна а ву иза. Иштта Саиб ибн МазӀун аль-Джумахьи. Иштта эцу нахаца дине богӀучарах хилла ву иза, уьш дине богӀучу эцу юкъахь дине веанарг ву иза, Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна ву иза, Ямамат олучу тӀамехь кхелхина а ву иза, 30 сов шо хан бен ца хилла цунна и кхелхачу хенахь. Дине вогӀучу хенахь вообще къона хилла иза, молодой хилла иза. МутӀаллиб ибн Азхар, иза хьалха дине баьхкинчарах ву. Хьабашатехь кхалха а кхелхина иза цигахь хӀижрат дечу хенахь. Иштта цуьнан хӀусамнана Рамлату бинту Аби Ӏавф. Иза цуьнца дине еанарг ю, цу хенахь эцу юкъахь, эцу муьрехь. НуӀайм ибн Ӏабдиллах ан-Наххам. Иза хьалха дине богӀучаьрца дине веанчарах ву. ТӀаккха, делахь хӀижрат, Мединате хӀижрат хьевелла иза, 6 шарахь. Пайхамар хӀижрат динчул тӀаьхьа, 6 шарахь хӀижрат ца деш хьевелла иза. Бахьана хӀун хилла? Бисина болчу нахана, бисина болчу зударшна, церан гӀуллакхе хьожуш, царна даьхни, Аллахьан дӀахьажош, иштта даьхни дӀа а даьлла висина иза. Цул тӀаьхьа шен доьзалх 40 стаг валош Мединате хьавеана иза, цара бусулба дин тӀеоьцуш. НуӀайм ибн Ӏабдиллах Нахьам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къевлина, мара а веллина, бат аьлла цунна, Ярмук гӀазотехь кхалха а кхелхина иза. Иштта Ӏамир ибн ФухӀайра, Абу Бакарс хьалха витинарг ву иза. Иза Абу Бакарс эца а эцна хьалха витина иза. Цо а бусулба дин тӀеэцна, хьалха бусулба дин тӀеэцначарах ву иза. Халид ибн СаӀид ибн ал-Ӏас. Иза хьалха дине баьхкинчарах ву иза. Хьабашате хӀижрат дина а ву иза. Шен хӀусамнана Умаймату бинту Халид ал-ХузаӀийя. Цунца. ТӀаккха Абу Бакарса, и Халид бин СаӀид Абу Бакарс эскаран тӀехӀоттийначарах хилла а ву иза, Шам-махка дохуьйтуш долуш долу. Абу ХӀузайфа бну Ӏатаба, или Ӏутба, вернее, иштта. Абу ХӀузайфату бну Ӏутбату бну РабиӀа, иза хьалха дине богӀучарах хилла ву. Шозза хӀижрат дина а ву иза, тӀаккха Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна а ву иза. Ямама олучу гӀазотехь шахӀид волуш кхелхина а ву. Иштта Вакъид ибн Ӏабдиллах. Иза дуьххьара дине богӀучу эцу тобанна юккъехь нисвелла ву. Вакъид ибн Ӏабдиллах. Вакъид иза дуьххьара керстаг, бусулба динехь дуьххьара кафир вийнарг Вакъид ибн Ӏабдиллах ву. Иштта Халид, Ӏамир, Ӏакъил, Ияс бохуш, Бану Букайрах хилла болуш болу и вежарий а, уьш а дине баьхкинчарах бу, Бадр гӀазотехь дакъа лецначарах бу уьш. Иштта Ӏаммар бин Ясир, вайн массарна а вевзаш ма-хиллара, хьалха дине богӀучарна юккъехь нисвелла ву Ӏаммар бин Ясир. Цуьнан нана Сумайя ю-кх. ТӀаккха Абу ЖахӀало йийна дуьххьара бусулба динехь шахӀид хилла кхелхина йолу. Сухайб ибн Синан, Сухайб ар-Руми олу цунах. ТӀаккха иза а дуьххьара дине богӀучара эцу тобанна юккъехь хилла ву. Билал ибн Рабахь, вайн массарна вевзаш волу, элчан муэззин. Эцу дине богӀучу эцу тобанна юккъехь нисвелла, эцу ханна, эцу муьран юккъехь дине веана ву. МусӀаб ибн Ӏумайр. МусӀаб бин Ӏумайр, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахийтина волу Мединате даӀват дан. Цигахь даӀват чӀогӀа Элча тӀевалале хьалха, даӀват дика кхочуш чекхдаьккхина волу МусӀаб бин Ӏумайр ву-кх иза. Бусулба дин цо тӀеэцале хьалха Маккахь вевзаш хилла волу, хаза куц долуш а, хаза тӀедухар долуш а, и тӀехваьлча цуьнан хьожанца вевзаш, оццул чӀогӀа даьхни долуш, чӀогӀа хилла ву иза. Амма бусулба дине веанчул тӀаьхьа, субхьаналлахӀ, мацалла, хьогалла шиммо хьа а лоций, вуьгур-кх МусӀаб бин Ӏумайр. Ӏамр бин Ӏабаса, иштта дуьххьара дине богӀучарна юккъехь ву Ӏамр бин Ӏабаса. Мединате хӀижрат динчарах а ву иза. ТӀаккха Ухьудехь а, Хандакъехь а дакъа лаьцна цо. И къонахий, АллахӀ реза хуьлийла царна. АллахӀ реза хуьлийла царна, АллахӀ реза хилла царна. Радияллаху Ӏанхум ва раду Ӏанху. АллахӀ реза хилла царна, АллахӀ реза хилла царна. АллахӀана реза хилла уьш. И къонахий бу-кх. И зударий, и йоӀарий бу-кх хӀара бусулба дин дуьххьара тӀелаьцна. Дуьххьара и уггар хуьлуш йолу хало шайна тӀеэцнарг. И дуьххьара хуьлуш йолу удар цу керстанахера тӀеэцнарг. Вай дӀахьаьжча хӀинца хӀора а вай вуьйцуш доцца церан дахар дуьйцуш, Хьабашате хӀижрат дина хилла бу уьш, Мединате хӀижрат дина хилла бу уьш, Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна хилла бу уьш бохуш. И дийцарш даккхий ду шуна. Вай хӀора а хьахор ду и Хьабаша, Мединате хӀижрат дар. Мел атта хӀума дац и, ша кхиийначу меттехь, ша винчу меттах дӀа а къаьстина. шен доьзал ша верриг Ӏаддавитина дӀаваха. Ма атта дац хьан къомо хьуна таӀзар деш, хьан дин тӀехь ву хьо, хьан дин Ӏаддита бохуш хьо хьийзор. Ма атта дац и лай АллахӀ Дала хьо чӀагӀвина саца ца виташ. И уггар уьш, и ша верг и дин дӀа а тесна, уьш дӀабевллехьара, ислам дин лар хир яцара-кх. Делахь АллахӀ Дала хаьржина бу уьш, АллахӀ Дала хаьржина бу уьш элчанна сахьабаш бина. Ибн МасӀуда ма-аллара, АллахӀ Дела хьаьжира массане а дегнаш чу, уггар цӀена дерг Мухьаммадан дог дара, АллахӀ Дала пайхамар вира цунах. Цул тӀаьхьа хьаьжира нехан дегнаш чу уггар цӀена дегнаш дерш. Уьш ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш бара уьш. И къонахий бу-кх дуьххьара дине богӀучу, эцу тобанаш юккъахь дине баьхкинарш. ХӀара бусулба дин кхидӀа дӀакхоьхьуш дакъа лоцуш хилларш. Цундела даӀват пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь къайлаха деш дара, тӀедуьссуш долу аяташ ялсамане, жоьжахате юьйцуш дара, церан сахьабийн дегнаш хьан цӀандеш, церан ийманаш чӀагӀдеш, цаьрца АллахӀе йолу шовкъе хьалайоккхуш, церан ялсамане бахар сатуьйсийша, жоьжахате уьш кхерабеш, церан дегнаш, церан синош хьан цӀандеш, дин тӀехь уьш чӀагӀбеш, ялсамане шайн бӀаьрга хьагуш санна, ийман хьаладовлий, оццул шайн таӀзар дечу хенахь шайн динах юха ца бовлуш. Де-буьйса доцуш, бӀаьрганегӀар тухуш, тохар доцуш, хӀокху динна шаьш муха гӀо дийр дара техьа бохуш, сатийсина къонахий бу-кх уьш. ХӀора а вай царах хьаваьккхича, шега дин тӀеэцначул тӀаьхьа саца а ца сецна иза, кхидӀа и дин дӀакхачо гӀерташ. Ша оцу динехь шегара болу пайда кхин бан гӀерташ. Ша оцу хӀумангахь ша дика волу хӀума оцу бусулба динехь использовать деш. Даьхни долчу даьхница. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, ас ма-аллара, Абу Бакр вуьйцучу хенахь, хьо цхьа кхечу дуьнен чу дӀавоьдуш санна, Абу Бакр, субхьаналлахӀ, цунах дийца ма дукха ду-кх. ДаӀват деш ву иза, бусулба нах хьаоьцуш, маьрша буьтуш ву иза. Лай бо, лай хьалха а бохуш, эца а оьцуш, шайн даьхни дӀа а луш, хьалха бохий дӀа, уьш ю АллахӀан некъа тӀехь, Делан дуьхьа уьш хьалха буьтуш, цара бусулба дин тӀе оьцуьйтуш. Важа шен даӀват деш ву шен хаза къамелца масала бусулба дине бахкош. Массо а агӀо дӀадоьдуш къайлаха даӀват ду, цхьана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀажца, цо хӀоттийна долу бехкамашца, ша-ша хӀора а хӀума дан гӀерташ воцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла аьлларг деш. ДӀадоьдуш даӀват, къайлаха. Цундела уггар и цӀена нах бу-кх дине баьхкинарш хьалха. И халонаш ла езаш берш а бу-кх уьш, уьш ловр а ю цара. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.